ya the hot current pano pakanema wa times today tili outside Blantyre, in fact tili mumzinda wa Lilongwe, and tichita apologize, we are 6 minutes late. Izi zinachifukwa choti tili mchire, koma ndimafuna ndi kuonetsereni station manager athu bambo Wanda Msisha ifo wakonda timangoti bambo ndevu zamwayi, takulandirani madzulo ano. Takulandiraniso inu programs manager. Tathokoza kwambiri. Kodi anakhala bwanji? Useka. Ngomwana. Pamene ukuseka iweyo mpati. Inu mvanawo kamumva. Ndakuona ni mukuseka. Ndi chimene museka munthu tukamba khanitsa serious pano pa station manager alipo mpano. Ndinu museka chani? Ndembe nawo tikode microphone tola mira kugwira. Amene samakonda. Amati ndani. Oh, ndi pamene maseka. Ndi mbonakasi amene makonda. Ndi amene samakonda amachula kuti ndani. Anthu onse amakonera nikondwa? Koma lolo mira kugwira microphone. Koma kugwira ngati mfuti. Ikasantha kubalaka. Bwino bwino choti. Anthu akubalaka. Ndi balaka. Inu kodi ndi yani ba? Chanwe. Tatiye pamoja ndo tatiye ndizipiti. Tikulandireni inu bambo Jona Pankuku, mkulu waona za nkhani ku kanema wa Times, takulandirani. Ziko mkwambiri. Kufunika kwake kuti program imeneyi tidzichita ndikumalankhula zona sitiriti nkotani bambo ndevu zamwayi. Chani kuyankhula ja? Sitiriti. Ndolya Inu ingoyankhani fuso. straight video. Sitiriti. Kufunika kwake ndio kuti pamakhala kuti pale anthu amene ali maudindo amene tinasankha, amene titasankha choncho tinkana kuti azititumikira. Akamatitumikira ife amene akutitumikira ife tizita kuwafunsa mafunso. Nde sizingatheke kuti Malawi 21 million azibwera kumafunsa mafunso. Nde chifukwa chake pali ngati ma programs ngati awa amene amafunsa mafunso kwa anthu amene ali maudindo, public officers, kuti zinthu zikuyenda bwanji, nkhani zikukhala bwanji. Nde ifeyo ndi udindo wathu m'malo mwa Malawi 21 million amene ali kunjako kuti tizifunsa mafunso, kuti tiziyankhana. So ndi ma programs amene amapanga hold ma duty bearers accountable, because they are supposed kumapanga zinthu zawo pambalambanda. Nde ife timabwera kuwafunsa chakuti tidagwirizana mwakuti chikuyenda bwanji. So ndi program imene imafunsa anthu aku mipando kuti afotokoze kwa Malawi zimene akuachitira Malawi. Adziona bwanji anthu? Chifukwa alipo ena amene programu iyi amakondwera nayo ochuluka, ndi aliponso ena amene akangoona kuti kubwera hot current jire kuti ine ndilipo mwepo nkulakwa kulero Mwariya? Jire kamena kuti kazi mwakati mulipompo? Ndo anthu amada ukhosi. Kwambiri. Akuyenera kumada ukhosi. Ndinene chonche? Yes. I'm glad kuti takumana zitumiki tokhatwa khabana. Inuso mwayambaliti. Marba? Mwayambaliti utumiki. Muranthauza kuti yani? Pitirizani. Kuti ndi utumiki tupanga pano pa. Okay, chabwino. Ndifanire kuti analipo ena ambuyesu akamachita zabwino nachititsa khungu kumankatani, analipo ena amakwiya nazo. Mukumbukira? Yeah. Sizimakondweretsa. Ndiye pali verse ina imene manena kuti pamene ena amadana nayebe akuti otsatira amanka nachulukirabe. Ilipo verse imene. Chimene chimandi patsa ineyo chidwi kwambiri ndi mangolomera ndi the feedback that we get from anthu ambiri yabwino nkusiyana mwina ndi anthu ochepa imene atha kuidetserera program. Wanda anayankha kuti kodi nchifukwa chani. Ndifuna ndingonjezera kuti kunjako alipo ma institutions anthu amene ayika maudindo ena atokhala ku parliament, atokhala ku bomaku kotsutsa. Alipo anthu amalankhula zina zozimakhala kuti zabodza zosocheretsa anthu. So we come here nkunena kuti akuluakulu iyayi zona sizizi chilungamo chimene chimene mwina muchigwire ndichi. So program ya hot current, as the name suggests, asisa amene amabwereza mwanango iwala kuti tikabwera pano simeti manenazo sitimanenaso mokhota ayi omwe nanena za street timanena chilungamo cheni endi chilungamo simmachiveka jacket ayi. So amene samakondwera nayo ambiri amakhala kuti ndikuti akuchita zonse phala zambiri ndi Amalawi.
nkhani zathu za lero sorry yeah nkhani mwakumbusa za advert kutira kuti pasira ndani mwakumbusa oho titire kuchire kuyiwalitsa akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi series enterprise timve uthenga wawo. We'll be back posachedwapa. Selly's Enterprise. We offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones: Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage. Phone accessories: AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Program ya hot current mene nkapangidwa programu iyi tinkanena kuti muno mumadutsa current yopsa kuyigwira ukhoza kukomoka nayo ndipo ena akomoka nayo nkulakwa kuyankho choncho sikulakwa atwe ndi live wire inu mmanena kuti sitimapepesa and we speak truth to power. Ndimafuna mu tilende manga pamenepo chifukwa tikulowa ano kwakuya. The good thing tima challenger kuti wina utakhala kuti zimene tukambirana panopazi uli ndi contrary view, we can create space. Ena aketi house choncho kunena kuti musamatira nkhule momati opera mbali, come here and join us. I know they cannot come because alibe zokamba zene zokubirika. That's number one. Number two, program hii ya khalapo endi imadza perezera mwambi uchonena kuti nkanena anathira musizi timanena zija amene amaimva program hii ndikuma yendabe one shoulder high in town to Dzuro. They have paid the price, a big one. Okay, amene amayiona kumanena kuti titaukoza hapo ndito hapo ena apindwa nayo. So I'm glad kunena kuti timalandira feedback kuchokera kwa anthu apansi penipeni ngakhale ena amaudindo. Ndirekere pamene banda. Yes, ife si anthu osowa chochita, ife si anthu oti timangoyankhula chifukwa choti tili ndi kamwa. Zimene timalankhulazi timakhala kudziwa kuti amalawi akulankhula nkhani izi ndipo safuna kubisa. Ndi program imodzi imene imakhala ikuyankhula ndi boma. Ino aboma munauza anthu izi mwapanga izi anthu osangalala, izi simunapange. Now mchikhalidwe cha munthu ndi anthu ochepa amene omatuka mauza kuti kwamadzudzula kuti apa simunachite bwino amakondwera. Anthu ambiri ukamadzudzula amakwiya. Ndi Bible limanena kuti ukaumisa khosi utadzudzulidwa uzasweka. Alipo anthu anaumisa makosi awo atadzudzulidwa anasweka pana amachita kunena kuti I think ngati tili ndi ma advisors muziko muno amene amagwira ntchito mosalandira ndalama inuyo ndipo you're honest because ife sitimanyengerera kuti wina kati chosachita kwa amene ali mboma amayenera kukhala okondwera ndi programu iyi kwambiri chifukwa timawuza kuti komatu apo simukumaka. Apa mpira ukupulumukani mumbwita kumbwita. Nimakonda kugwisa ntchito mbwiti ine mtakhala mboma ndikananena kuti anyamata inu mutuuzira mayeso nanga ina amakwiya chifukwa chani. Chifukwa limene ali mchinkhalidwe cha munthu anthu ambiri ukadzudzula amafuna kuti uzavomereza even akamapanga zinthu zolakwika. Chifukwa chokuti anthu ambiri amene anazungulirawo chifukwa choti akufuna zadyera ndalama amanamiza. Nde wina akabwera kuzauza zosiyana anthu amakwiya. Koma
uchiyese chinthu cha mwayi kuti anthu ena ake akukuuza madzi asanafike nkhosi famafika nthawi madzi amafika nkhosi madzi umalephera madzi amafika nkhosi yes umalephera kuti upange zinthu chifukwa walekerera madzi aja chifukwa anthu amakunamiza kuti yayi padakafunda padajiwisa galu ndiye ngati anthu ena ake amba kumanena zinthu zolakwika nthawi yabwino ndi mwayo kuti ukhoze kukonza so that anthu amene ajawo kakonza zinthu zija uzafunse kuti ntakonza zinthuzi mukuti bwanji munkanati zikulakwika ndakonza tabwera na anyamata inu onali zimene munka mmati ndikulakwisa ntakumverani ndakonza koma iyayi anthu samadana ni munthu amene apanga zinthu zabwino mafana ndonjezero nena kuti alipo ena amene amaganiza kuti tikabwera pano timangonena zoyipa zaboma no ena amaganiza choncho okay koma wanda mina ndimbone we have had my programs where boma kaenda achakwera achita bwino. I remember one of the things ku speech ya convention titalankhula dzuro lake ndi anadzalankhula the following day almost responding to the issues and concerns mela khatu amangaraise pa program it was very powerful. Ndomba manje tikati mtsogoleri amene amakhamo ndani motere mosapita so motere ichi nchopepera we commented titachezera nawo usiku onse kuti abwera kaishu kena kake kanthu akumpoto kumanena kuti kakota kausika kwenda bwino adanong'oneza madaliso kasombo amadaliso kama anakalengeza chiganizo tinana kuti this is what we want nthawi yomweyo osati zinthu zidzigona umkuja mtondo pakute zitsanzo zimene tikhoza kupereka zapompa nopa ndi zimene zozo kuti mina kungophera mphongo zina kuyankhula ansukulusi sikuti tinangobwera pano pamangoyang'ana zoyipa komanso tinene kuti the reason why we focus kwambiri kubomako nkumene kuli chitumba chathu asunga kumene misonkho nanga amuthalika ali ndi misonkho yathu a Joyce Banda ali ndi misonkho yathu wena ndani unamba kwako however amene asakusunga misonkho yathuyo koma akufuna kudza lowaso mboma kumatuza kuti falo mboma we don't pay a blind eye on them. That's right. Because we want to see kuti kodi awawa alikunja kaboma fine koma zimene akulankhula zimene akuchita ngoyeneranso tizaona muutani nakasi the government in waiting opposition koma as you rightly put it chidwi chambiri chimapita ku misonkho chifukwa kumene kuli thumba lama yetu mankhwala sakupeza kabwanji mukayifuse DPP. For the first time nimafuna tiyambire pamenepo madzulo ano for the first time anthu atatu a President Chakwera, a Secretary General, a Richard Jimendo Banda ndikupiranso ananse tembo ngandisakulawa anatchula nkhani ya imfa ya Saulos Klaus Chilima mzimu wawo uuse mumtendere. What is going on kuti anthu atatu in one rally ayikamba nkhani chikuchitika nchiyani? Tiyambire ndinu amsisha. Chimene ndikuona ine ndicho kuti tamvapo anthu ena akuyankhulapo za ngozi imeneyi. Maka amene ayankhula kwambiri ndi a UTM komanso tamva DPP akuyankhulapo mpaka naona nyimbo kwaimbidwa nyimbo ya ndege now kwaimbidwa nyimbo ya ndege kuti ndege nago bwanji chikangawa kuma vina zimayi. Yes, I think dauna ma video tata ati ndege dagwa mbwaji kuchikangawa. So nkhani mene mwanenera mzimu wa Chilima use mumtendere ndi nkhani yokuti amalawi akuyikamba andale akuyikamba ena atengerapo mwayi kuti akhoza kumapanga ndale kudzera pa imfa imeneyi, which for me is very unfortunate. I think we need to stay on the facts. Kwina kuli kuonse ngati munthu akumapanga go beyond the facts ndi zolinga zokuti akwanilise zolinga zake, then that is unfortunate. So auje na MCP na usanapeza mwayi lero kuti ayankhulepo potengera mwina za preliminary report limene lidabwera report longoyamba lokhuza nkhani zimenezi ndi mmene ine namva kwambiri mwina achimwendo chamene anazaka mbapo comment yoti mpaka nati adaona anthu ena kuti amapanga ngati moseka ku nyumba ya malamulo komanso a president achakwera adakambaponso kuti even preliminary report lakambapo zakuti ndi mwina mene amamvera kuwawa poti anthu ena amakukira mu nkhani imeneyi. I think so for me to answer your question kuti nausa adapeza mpata mwina kuti I don't know whether ndikuti ayambako kuti anthu aziyankhana kuti this is what is going to be happening kuti nkhani zaziyankhana choncho koma adalankhulapo
motene mokhuza choncho mwina potengera kuti anthu ena nkhaniso adayitengera ku bwalo. kodi ndiye kuti anthu asayatse makandulo ndikufunsa inuyo. No, simungalese anthu kuti asase makandulo, and I don't think kuti pali munthu amene angamulese munthu kuti usalire chonchi. Okay. Chifukwa chokuti abwana mmene wamvera ululu ndi mmene munthu umalirira. That's why muzaona kuti kumaliro konkuja ena akhala kumotoko akukamba za mpira. Nzawo amwali anthu akulira, ena akulira nyumba muja ndithu mamina, ena akukambirana za mpira, ena akukambirana za ndale. So munthu amene akulira maliro sungamuze kuti iyayi musapange chakuti. No. Ino amene mwamaliza kulira, fine and good. Amene adakalibe ndi chisoni akukhuzidwabe akamakumbukira kuti basi munthu uchati namuza choncho, amene so aloleriso kuti alire mpaka nawonso atafika kuti mtima wawo wayamba kukhazikika pang'ono ndi pang'ono. Bwana, it's a process. Ndi process ya healing. Munthu sumangotemeka bala nthawi yomwe kupolayi ndeza masenga. Koma za nomo pamakhala nthawi imene mamulola munthu kuti bala lipo. So if people are going to get healing through Chilima lares kaya ndi candlelight, they should be allowed to do that. I think so. Because you cannot tell them kuti iyayi basi mwamaliza kulira. Who are you? Okay, let me quickly come in. Yes. Mene akulankhulira Wanda kunena kuti pankhani yokhudzana ndi maliridwe sitipatsana description kuti tilira motere. Ngati unajowena ndi anzako nonse malirira limodzi, chisoni chako chatha, utho uli ndi energy uthoja sima, katenge sima yakoyo sichatha chisoni chako. Wina ngati cannot afford kudya nsima still malingana ndi chisoni chake, azizigwetsa azizitani kayadziyatsa kandulo kuyambira mmawa mpaka na usiku, ndi mmene akumvera yeyo. That's right. Chinthu chimodzi makamba za marales. Yes. We cannot even stop people from having marales okumbukira malemu a Chilima. Chifukwa ngati mmene nali UTM for Chilima itsazo anali mtsogoleri wawo. Where probably I have problems, the how people are packaging my messages, poyanganira the sensitivity of the matter. Nane na program ina hot current kunena kuti anthu ena ikachitika chinthu olontebele ngozira kuchitika kumene we had been on TV throughout. Yes. Some people expected us to be saying zinthu zona different but TV. Yeah, we can't do that. No, we can't do that. Yeah. The school of journalism we went to, simakhala that careless. Opano ndekuti apha munthuwo ndasisa. Where to have the evidence from? You understand? The chifukwa chake ndimanena kuti, can we all be sober for once? Can we have the due process yofufuza nkhani iyende bwino? Akuboma are in the responsibility yoonetsetse kuti Malawi are having the correct information. Yeah. Awitsatira bwino. Yeah. Sipa kukhala magapu mpaka na chilungamo cheni cha nkhani chochitani chionekere. Koma where some people think nagwisa chinthu zikuonera kuti this tapezera ntaji mbwandi political capital tithamanga timeneyi chipazapezana kuti the bigger picture kuti chidachitika njani kuma nkhano ma theories akumayenda kunjako, which I find kuti it's unfortunate. Ndimafuna kuti sitingakambe kwambiri nkhani koma chimene chinandipatsa chidwi nkunena kuti achakwera ayankhula. Yes. Achimwendo ayankhula. Anasetembo ayankhula. And this is on a political podium. Yes. Anthu sitingawaletse kulira. Amene angafune kulira alire. Chavuta kwenikweni ndi chani kuti nkhani anthu atatu akulu ayankhule pa msonkhano. That's my question. Brian, nkhani imeneyi, I think closure yake. Kapena chifukwa choti anthu akumayimba nyimbo pene unaona chikangawa chiyani. I think it's about closure. Okay. Kuti kuithesa kuti kodi idatha bwanji. I think pamene popo pamene anthu enake amakhulupirira kuti padali zina zimene zidachitika. Yeah, amagwirana ufiti. And we need to be very, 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 very,
kodi ndi ngozidi yokuti yachitika yokha kapena adakonza kapena padali anthu ena adakhala pansi kumapanga chiwembu. So it has been a very sensitive issue and it's unfortunate kuti mwina tikumabwerabe kuzayankhula. I would have loved ineyo tikanatseka nkhani imeneyi because every time I'm talking about nkhani isitsekedwa. Yeah, the reason why I want koma ndinena kuti the wish kuti nkhani tinga Yes, dziko for me, dziko lingangoisiya kuyikamba. I understand that, Yes. but I'm saying kuti for me to be sitting here and trying kuti ndizichitapo comment pena because you never know kuti ukhoza kuyankhula bwanji. That's right, yeah. You understand? That's right, yeah. Kuti ukuwapweteka mitima anthu angati. That's right, So yeah. no matter what you say, because kuli anthu awiri. You understand? So kuli anthu amene akuganiza kuti ndithu anthu ena akadakhala upanga plan ali mbali yawo. Then pala anthu ena amene akuzowa kuti ife mwina dingozi dangochitika ali mbali yawo. So ife tikamakamba panopa we need to walk pakatikatipa. Yeah. Because whichever way you anthu akhoza kukanga ambali yawo kuwaona kuti ukwalakwira ambali yawo kuona ngati ukwalakwira. Unfortunately ni nkhani ya dziko lathu involving a sitting vice president wathu. It's becoming difficult kuti ingochoka considering kuti anthu adapempha kuti pakhale zofufuza. Now zofufuzazo choyamba chimene chidachitika ndiyo kuti kuda IMDF ankafufuza mbali yawo ngati nakandege adanena kuti mwina ripoti limeneyo ndilawo la iwo then ino kudabwera ajada nena kuti ino mwina akukhazikitsa ndi boma kuti aku Germany amene adakonza ndege imeneyi mkatikati imene momwe mabweraso mapempho ena anthu amene akuti kuti simungakhazikitse commission of inquiry kuti mwina apart from amene akufufuza wawawa enaso akhoza kufusa mafunso ena kuti mwina amene wongosanga yankhe. However, ripoti imene idabwera kumaso kwa anthu ndi ripoti limene lili preliminary la kuchokera ku Germany licha limene mwina lidangopanga kauniuni kuna kuti so far zimene zikuziwika ndi easy. So that's why mwina anthu makomenti awo kumabwera based on report imene format linalo likhoza kutenga mwina chaka kuti lituluke. So pa zimene zatuluka padakali pano papo ndi zimene zimakhaso ndi mbali ziwiri. Pala anthu ena akunena kuti mwaona mwina amene mati kugwira ufiti ife report ili mwina siti kugwira ufiti then pala anthu ena amene sakukhutisidwabe. However, you can only comment on what we have as of now. You cannot stop people from thinking the way they want to think. But what is it that is patable padakali pano pa? Maybe that's a discussion trying not to offend mbali zonse. Yeah, pali mbali ziwiri. Nkhani zovuta Brian, it's yeah. a very sensitive issue. Even you must apologize to the family ya Chilima for continuously kumakamba nkhani ya malemuwa. But because muntu yosadali wabanja wawo yekha adali vice president watu ndichifukwa chake ngati ziko tikuyankha, but I know simungamba ngofuna anthu azingokumbusani. However, this issue is issue of national interest. That's why tikumalepherabe kuti ngoisiratu and we have to come and talk about it. Andale akulondola poma ichita comment nkhani pa podium on both sides. IUTM amayikamba nkhani IMCP lero ayikamba tikulondola poma kamba nkhani pa political podium awa kuti mpaka nyimbo zuyimbidwa. Yeah, if I'm to build from zimene wanda akunena nzonena kuti ndiye kuti already kuli anthu amene akukhulupirira zosiyana ena amene akumayimba amene akumazikamba monena kuti nyimbo. I think I was there watching UTM Memorial Rally hapa Masinta. Many anthu adalankhulira. Okay? That's on one hand. Amene anja ukava bwino ndiye kuti sakukhutira. Probably this must be background in terms of finding out kuti chinachitika chani. Ukamva mwina zimene zimakambidwa lero. Ndi anthu achonena kuti they believe kunena kuti we are being accused. Ndakamba za ufiti apo akufiti. Tisamene monama anthu aku UTM ndi anthu ena they believe kunena kuti probably boma linachita china chake. Zimamanena sisa. So uyu akupanga accuse. Awano ndakumanena akumvanonena kuti how do we explain this? Probably zimene tikudziwa mwina ausangazimvetsetse. You understand? So funso lina kuti kodi akulakwa kumalankhula sunganene kuti anthu akulakwa ayi. Okay. Koma sungonengera kuti kodi polankhula akumalankhula tani. That's my only one. Yeah. For the first time I think ndamva mwina achakwera akulankhula apapa. Ulendo wambire mene ndamva akulankhula
I think unali Unali ku wa stadium. ku stadium. Yes, Anthu maliro akukuwa akunyamuka kuma kuti stand, azipita anena kuchoko. kuti mwasiyeni olira sangwira pakamwa ndikudziwa kuti I'm being accused. I take the blame. Sindinganeso anthu chifukwa halafune. akumati azimayi akangovala nsalu akumayimbaso nyimbo anthu Yes. chikangawa Inde chikangawa. I think chifukwa chake nkhani ikubwera. Yes. Koma my point is kunena kuti minonenera wantu kunena kuti titakhala kuti the unfortunate thing ndionena kuti tikupita no kuchisankho. Yeah. Vuto ono limene tikumalionalo limene lolo. Yeah. Kuti tidati tikhale sober enough tisalozane mwina nsanga za mpaka na we have the final report. Yeah. Tapeza ma full details kuti muti chidachitika njani muti apada tani mafunso onse amene tinawaza report ililaya kazimenezo kapena ayi where are the gaps. But inu nnakumvani munanena kuti there are some issues that this report is not going to give us. Ndinakumvani mukunena kaya ndinu. Yes. Yes. Ndimafuna timalizire pamene. And ndinedanena kuti Yes. ndikumbukira I think there was in some last edition. Yes. Kuti pali some technical issues zimene anu akateka kufufuzawo atatipatse. Zina mwina endidapanga apilo. Yes. Kuti ngati alipo ena amene akukhulupirira kunena kuti sitikuziona bwinobwino ndi akupanga demand a commission of inquiry ndi ndikanena kuti apule if this will make people kukhulupirira give them commission of inquiry. Yeah. Sikatero. Yeah. Chifukwa akukhulupirira kunena kuti pali zinthu zina zake zimene tifusana koma ma Germans mwina sayankha. Okay? Mwina zidakhala zimenezo zotheka mwina zichitike amati kutsutsa galu nthawi zina zake akuti nkukumba. Yeah. Koma one thing my appeal issue iyi ikapangidwa kupanga hando bwinobwino makamaka ndi anthu andale ine nkapeza anthu andale. I see some being very careless, some statements very careless. Okuti pali Petro apa ndiye umasera keso tapafupi Petro. Yeah. Masewera titakuyatsa dziko. That's right, yeah. So anthu andale they need to be very cautious akamachira nkhula ichi. Yeah. Ndale zawozo kunja to say fair we are crying we lost the vice president and others. Yeah. Brian, nkhani iliyonse imakhala ndi mbali zitatu. Pamakhala mbali yawu yakunena nkhaniyo, then pamakhala mbali yawu yakuyankhayi, ndi pamakhala chilungamo. In this case, it's the same thing. Pali mbali zitatu. Pali awo amene akuanena nzawo, ndi pali awo amene akunenedwawo, ndi pali chilungamo. Aliyense akamakokera mbali yache, chimene anthu amafuna nthawi zonse at the end of the day, we wish Justice. patabwera china chake chimene chizaonese zoona zenizeni zokuti mwina anthu azakhutitsidwe mtima kuti I think zomwe zidachitika zoona zimene zizindi izizi. However, momwe zidachitikira pamene pajapa ndi zovuta nanga si anthu onse amene anali mmene mujamu palibe adapulumuka amene adakafotokoza komanso zipangizo zina ndi zina tikunena no pa report imene kunena sizimagwira ntchito zoti sitizadziwa kuti anthu ndimafuna ndimalizire pene popo kuti m'mayiko ena nkhani yayikulu ngati yachitika ngati imeneyi report lanena magaps amene analipo because the report has said there were magaps. Kodi sitingakhale honorable enough kunena kuti these gaps adachitika under my watch. Mayiko ena amanena kuti let me step aside. Mukunena kuti ndege zidalima kuti this was supposed to be my responsibility. Chifukwa chani sitima chita resign kuti ndimaona ngati kuti ineyo mwina ndichite step aside. It can be amene they were supposed to do something and sanapange. Mukulimva funsolo? yes ndikumveka. Unfortunately, Yeah. integrity ndi chinthu chovuta kunkakamiza munthu kuti akhale nacho ngati alibe. Anthu ambiri amene amapanga zimene zijazi imakhala issue of integrity. Kuti ineyo zachitika izizi pali ineyo Under my watch. Yes. Yeah. Nakatha kuchita bwino ndalephera ngati ndimalitumikira dziko langa mona mtima apapa ndalili I've failed my country, I've failed my responsibility, I've failed my duties. No, patha kubwera munthu wina kuzochita bwino posa pamene ine ndapangira normally. Komano utatiwonesese zimene zimachitika kwambiri ku mayiko akunja. Mayiko athu ife uphatikizapo lathu ndi amene tazungulana nawo Ndi phwanya basi. ndiyo anthu ovuta amachita kukakatula pa mpando sachoka anthu pa mpando iyi kumachita kuthamangisa ndi zikwapo. So funso mwina by extension what we are saying is mbali zonse Mbali zonse, yeah. Yes, I'm looking at
zomwe tidakatha kuchita zimene sitinachite kodi zimene zasankha ndani komanso akuyankhako zina mwa zinthu zimene anthu amafuna maybe not to the satisfaction to what people want but probably that is what is the truth so it's gonna be difficult to convince munthu amene kuyambirira ali mbali yake anagwira kale ngati zimene zizibwera pamene popo sizogwirizana ndi zimene adagwira iyeyo azikana that's unfortunate part about this point imene ukunenayo kunena kuti because eventually kaiza khadi report yose abwera kati tomakambapa yaing'ono yomweyi still more pakuyenera kukhala kuti tifusanebe kunena kuti kuti chona chamene achipange yes okay tikamakamba zimene zozo tonse tikhale very sincere chifukwa I think I was hearing some argument kuti it's possible itokhalira ngozi okay komano ngati pali magaps ena kuti waona kuti tifusaneni kuti tsono ichi amene upanga ndani you understand why didn't you do this chifukwa anthutu nthawi zina amazadabwa mwina based on zimene zinachitika mwina prior to the actual accident koma tikamapanga zimene zonso tikhale tosefe tivomerezane ngati panana kuti inenso nene kunena kuti I think ndi apa mwina sizinaende winaso anene kuti mwina tikatha kuchita bwino tikatelo ndithu we'll discuss this one kumaona kuti it's really a national issue titha kumvana chinthu chimodzi kupita chitsogolo koma wina akangogwira chake even in the absence of china chilichonsecho wina orana angova ndegeja asowa wina anangochigwira kalitha awuthama kati chomwecho mpaka nakuwapena so whatever comes in between ndimafuna kuti timalize amene akulira asatsekedwe pakama alire anthu menada nenera apresident anena chitoncho alire chifukwa kulira saletsana komanso sumalimbera malire kuti jeni maliro watirira mpaka apa I think what chimene chikumavuta nkuti ena akati alire mwina pamakhala ngati kuti mwaliritsa mwamvetsetse ndiye tisakhale ngati kuti tiulemberana malire amene alire kayalira ndi makandulo kayalira ndi malale koma kuti tisamale pa zolankhula tisamale tikamalirapo tisamale makhalapo tosefere ndi kumudzi kwathu ine kumudzi kwathu umamva wina akulira koma kuchokera uko koma chimwenewa koma mwakuti ndamayamba nathu nkhani zambiri kumvetsera munthu wina atamenyana napo pano uyu imene akulankhulira anthu athotanipo pano kumenyana ndena amantekera mbayi kunena kuti iya izizi tilike bwanji tisesi muli milandu tisesi ndetikambe milandu so we still have anthu ena amene akulira moteromo tisatero tisesekaye tiyatsa dzikoli tisatero ayi timafuna timalizire pamene ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti kumwalira kwa anthu ena apeze ngati ino ndi capital political capital we call it political capital sad those people alayenda abale awo we lost 8 Malawians that day plus the VP nine total chief that's a fact you understand we may never know kuti kodi chidachitika ndi chani that's another fact however when you choose your side imene ukufuna uyikakamile please maybe do not recruit anthu ena panga kuti iwiza ndizizi pazikhala ka element kuti what if ndakhala kuti mwina zimene ndikunena inezi ndikulakwisa how is my conscience like that is very important like I said Brian, this is a very sensitive issue. And no matter how much you say it, we're gonna have people that are going to agree. That are going to agree. But in any mafunano timalize mwina poti ndikumwe tinayambira kuje kuti for the first time after mwina president atayankhula ku ujeni kucha ku stadium mali wa kunyamuka kupita kunchewu anachita so comment panopa and probably because of the report with reference to the report which maybe enabesi kwa gwira ntima. Unfortunately, the only solid thing is that one. Yes. We fought it. We will not be happy with it. We will not. Unfortunately, that's what we are. We will be referring to it unless we not going to kumbukira mukulinja dani akuti
and I know maybe he was being insensitive. And I would have got Mr. Report in Dilili. That is Mukubwa and Mlemberan. I don't think we should be talking to each other like that. No. However, what he was trying maybe to communicate in Dokuti, guys, we may not like what we're reading. We may not like what we're hearing. But probably what if? What if? 15 seconds. Ambuye Bishop Nsusa, is it Archbishop Nsusa? Yes. Akula kutumikira ku Nsipe. Adanena kuti tita kuganiza mede ngaganizire mu. Koma one thing for sure, mene zimachitika zimenezi. Mboniona ambuye Mulungu Anali pomwepo ya. Yes. Widatha kuma peka zake, widatha kuma Mulungu anaona chile chilichosiyo chika utiko. Ndimalizire pene. Ndigwirizane nanu nosenu, it's a difficult issue to talk about. Yes. Pali akubanja amene ikabwera nkhani ya matuluka misonzi. Pali anthu amene they were very close to these people. Amafusa ambiri. The reason why we are bringing this issue nchifukwa chonena kunena kuti Yapangidwa comment ndi mtsogoleri wa dziko. Yes, for the first time. For the first time. Chitulukeni report. Yeah. And Brian, yeah. Allow me quickly. Yeah. Ngati pali anthu adakhala kupanga plan zimenezi. Anthu amene ndanthoipa and one day azaziwika. Yes. No matter how long it takes, believe you me, Brian, if there were people that sat somewhere to plan this, azaziwika. And if there were no people, if indeed this was also an accident, probably it's just a healing process. It's just the pain to imagine kuti basi muntu ujana ngopita chonchi basi. That also hurts, Brian. Takes time to heal. I wanted Nendi say Mukonera program ya the hot current pano pa Kanema What Times. We are speaking to you kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Ndi nkhani yopweteka olo ineyonso ima ndipweteka nkhani. Ndi nkhani yopweteka. Tidalira anthu musto. Yeah, ima ndipweteka because to Sefe we had personal encounters. Yes. Ndi anthu amene anatisiyawo. Yes. So ndi nkhani yopweteka and I speak here with a lot of pain. Yes. Chifani nkhani yopweteka. Yes. But we have to talk about it and the winner ananena kunena kuti these were not ordinary Malawians. Yes. No one mentioned. And the akubanja anachizindikiranso chimene chikunena kuti munthu uyu sadali waweka. Yes. Munthu uyu was a president we never had. Yes. Nkulako kuyankho yonjo? No sikulako. He was a president we never had. Yes. We'll take a short break. We'll be back in 60 seconds. GB storage, Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, phone accessories, AirPods, PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartphones, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Kanema wa Times. Ndine Brian Banda ndili ndi mtsukuluzi komanso bambo ndevu zamwayi. Nkhani yandisa utsanso mudzulo wano. Ndio sausa, Brian. Yandisa utsanso kwambiri. Ndio sausa. That's why ndimanya kuti inafika nthawi ambuye Yesu akufuna kudusa m'maiso adapempha kodi chikho chimenechi sichingandipitirire. Yeah. Nanena, that's why nanena kuyamba kuja munandinesa kuti sizingatheke kuti sitingosiye. Yeah. But pakanakha kuti padali nkhani yokuti mina tisiye with this one. But I think we'll continue to talk about it. Yeah. My issues are mabanga. Yeah.
tibwerere ku nkhani ina. A President Chakwera anali ku Lower Shirek for some days. Ndiye kumeneko sizinathe bwino. Awuli mpaka miyala kugendana. Chochitika nchiyani? Ndiyambe ndinu mtsogolozi. Many mwaneneramo. Yeah. Kuti we had reports, published reports in fact. Kunena kuti anthu ena kumeneko adagenda galimoto zina zimene zinali nawo pa ulendo wa mtsogoleri wa dziko lino ku Lower Shirek kumene amakapanga ntchito zina zaboma. From what I gather, ndi zimene zimachitika makamaka osakhaso mwenaso kungwabira pano for quite a long time. Alipo anthu ena amene mtsogoleri wawo akamapita kudera kwina. Kudera kumeneko pofuna kuonetsa kunena kuti wathuyu ngotchuka kuno. Amafunitsitsa kunena kuti chipani china chilichonse kaya ndi bendera kaya chani zisaoneka kuti pa ground. That has been happening for years, unfortunately. So what we hear is kunali anthu ena akuti amakazula bendera za DPP pasi kapena. Zimene kuti mtsogoleri wa dziko imwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP adutsa. Zimene akuti sizinakondweretse ena. Ndiye kudali kachimkwirikiti. Whether that version is true or not, apolisi amakamba kunena kuti the presidential convoy motorcade was not stoned. Akalanda kwa choncho. Koma ndimafuna ndingonena kuti Malawi ti dzisamalitsa pochita zinthu. Ndimafuna ndambe chonchi. Fodi kulankhula izi with a history ezimene zidachitika mbuyo muso ndi mtsogoleri wa dziko yomwe lino apita mthalika. Akuchoka ku Blantyre, akuchoka ku Blantyre? Amachoka ku Mount Soja atapereka ma nominations zawo. Kudafika po kuti adasiya nsewu otagwiritsa ntchito bwino mpaka nakuyenda wa uyo wamadulira. Adagenda kundilande. Uzinena uyambire wepo adagenda, yes. Now, I know people when it comes to politics amatha kupereka ma justifications osiyana. Ndiyambire pamene ponena kuti alipo ena amuthalika atagendedwa kundilande. Andale nthawi imeneyo ena ankaombera manja kuti zili bwinobwino. Ena pano mene akuti ena magenda galimoto za Chakwera ku Lower Shirek enanso akuomberanso manja. Koma chinthu chimodzi brand chinofuna ndene chonena kuti the office of the president, that office, whether pala muthalika today kaya pali Achakwera kaya kubwera ndani kutsogoloko, that office we have to respect all of us. Ndale kuzisiya uko, zina kuzisiya uko. Number one. Number two, ngati dziko, can we grow to a level yonena kuti tikakhala kuti tindima issues tisama pange resort to violence. Swina kandapeza anthu akumenyana ndikafusa zako kuti anthu amenyana be kuti asemphala chicho mpaka naitu titi kumenyana. Sindikapeze njira ina yopanga express our issues. Ndiyambe kunena kuti zimene zidachitika nthawi ya muthalika ndi zimene zachitika ku Nsanje tisamazilimbikitse ngati dziko. Ndiyambe choncho. Brian, ine sindinyengerera. Simunyengerera? Ayi. Muzipanimu muli anthu ena amazifuna ngati kuti iwo ndi azioneka ngati kuti otamika. Yeah. Akumachikonda kwambiri chipani. You know, anthu osaganiza bwino. Uyamene because awakuyankhula ngati nkhamba kamwa. Nkhani idachitika. Nkhani idachitika. Ine ndikwada basi. Anyamata IMCP enake otamika. Ine ndikwada basi. No, musadabwe. Ndikuyamba zimene ndawerenga. Tayankhulani. Yes. Anyamata enake amene amazitenga ngati kuti iwo ndi akuchikonda kwambiri chipani cha MCP kuposa wina aliyense adapita umakazula mbendera za zipani zawo. Zimene zili kunde kusokonezako funa kutamika kuti mabwana azayamikira iwe ndio kuchikonda chipani. Ndikumaka achita provoke anthu kumene kuchawo.
ali chikhalire basi ukazulazula mbendera zanzawo zachani kuti iwe kuti ndani iweyo. Anthu aja amene wajaso nawonso mamoti mwina adandaule kuti bwana nankati zipanga choncho nawo sakuona ngati kuti kuyankha bwino tiyankhani miyalaso. You see now zimene zimachitika tikakhala kuti anthufe sitikuganiza bwino tonse. Uyu yotamika iso nayeso amene and MCP akuyenera kuti amene amuzuzule kwambiri because look at how it ended because of overzealous. Ineyo yes kumapake chakuti akuluakulu tini tiphunzire ku tolerance. Ziko munomo muli zipani zambiri simuli chipani chimodzi yayi, so to expect kuti sitiziona zipani zina zili nziko munomo ndiye kupeperako ndiye kumbwambwa nako kutoko wina adakhala pansi kuti kumana kuti simuona tikachotse mbendera za chipani chakuti simuona kunoko yayi. Muona zaife zokhazi ngati kuti iwo ziko nglande and MCP they must condemn this idiot. Number 1 inu mayankhula ine sinofuna kunyengerera esona because kunyengerera kumene kukunchifwa chake we continue to see this. So MCP must condemn this their boys, what idiot, these idiots that went there nkumaka chosa uje in the same manner the other idiots amene ankatenga mnyalaso nkumagendaso. Two wrongs don't make a right. You can't be stoning anthu ena ake ine ziko limene timanena kuti ndife chiziko limene tili ndi zipani zosiyana-siyana tidavomerezana tidachita kugwirizana kuyika ndithu malamulo athu tizikhala ndi zipani zosiyana-siyana zimene kuganiza kwathu kuzikhala kosiyana-siyana tikuyenera tivomerezane. We are going to have different views but there is Malawi. Tonsefe ndi Malawi even when we differ in ideas and ideologies. However, our difference is on the basis that we want the best for this country. Now, tell me, how is kuphwanya magalimoto building this country? Tell me, how is kukazula mbendera za anthu ena ake building this country? When you say kuti chipani chanu you are a democratic party that you can accept anthu ena ake, where is the tolerance there? kuwani pate tidachokako sitidzabwereranso. Yes. Now tili ndi ndale zoti pansika pakhozokhala mbendera za zipani zambiri. Exactly. Ndipo wina asachite msungu kukhosi kuti ine ndikachosa zawo mukhala yachokhaya andamauzana kuti chimene chimalakwitsa nchonena kuti we want to live in a cosmetic world. Yes. Mdziko muno tili ndi matipate tivomereze kunena kuti yes iweyo ngati mtsogoleri wa chipani mwachitsanzo zimene achakwera yes kulipo kwina anthu amati akaona achakwera amanena ukukhosi samasapota achakwerawo ngati mtsogoleri wa chipani. zona kuliponso kwina achakwera akapita anthu amaombera manja. Kulipo kwina amuthalika amati akapita amati awasotu ndi ayi. Koma kulipo kwina sungakambeso nyoza amuthalikawo ndi golide wawo bali imeneyo. So tiphunzire kupanga coexist. Itakuimba mbendera ya UTM hapa akubya mu UTM. That's right, yeah. Ya UDF itakuimba oyamba kuwawo iimbe patipo. So ndugwiza ndi wanda kunena kuti the moment we begin kuzula because this don't imagine apangano cause mikuyo ya watu. Koma solution isakhale ogenda. No. We must condemn Ozulawa in the same way we are condemning Ogenda. They must be condemned by you and yes. Alipo anthu ena amene no they have taken advantage. Mona mava maviene nake atinake kamito emaita matubwanzi sinamve simafere ine simvera zimene simvera ndithu ndandira kuti iweyo ngati uli ukumva unena kuti wakhudzika so kwambiri zimene zachitika yes tuluka do a condemnation statement iweyo koma ndamvatu mavieni kodei Brian Banda ajevuzamwayi inonso ino abantu kuti kugwire ndi pakama musamabwerese nkhani zozizira munomo. We cannot be talking about mavieni. You mean it mbirana za mavieni? No, I don't listen to those things. Ndamva I don't listen to those things. Tumafuna ndikuonera kuti ndi program ya ulemu musatamange ino ndi program ya ulemu musipasa ulemu program sitingamabwesa zozizira za mazira mphuno ife timapanga mavieni amachita ujeni vieni sizi ife munaonapo holy calendar vieni vieni nchani kuti sizi jama voice note ndio ukamalira basi antosa ziwa kulemba amapanga mavieni a WhatsApp adaona kuti
ameti ngalembe ndikuzani Okay, so kupanga maviyeni zimango ziwasungalembe zinthu zokuti zipsa anthu nkuwerenga kuti ndi amapanga mazina. Okay. Ndi awa kubweresa. We cannot talk. No, We cannot be talking about you are VN. disrespecting. You are Let disrespecting. me We say cannot this be way. talking about VN. let me say it this way, brother. Sitingama kabiraniza VN. I had a point. Mukatero mwandinyo zaso ineyo. Mwandinyo zaso ineyo. Mwandinyo zaso. No, mwandinyo za ineyo. Mwandinyo za ineyo. Don't give people publicity. Mbafanene kuti. Yeah. Alipo anthu ena amene akakhudzika iwe wakhudzikawe kapange zako nkukhudzika kokoko ife tikamabwera pano kamba maishu zathu timakhala takambirana tikamba izizi. So alipo anthu ena kakuzipani kakutani kafuna agene prominence kumeneko azipanga not mentioning our name. Kodi sizingatheke kwauza kayapita muthalika kaya ndachakwera kaya ndani kuti bwana kumene tiulowerako pepani koma we are not popular. Sitinafika poti tikhozomauzana chilungamo kuti sikuti muyembekezere kuti aliyense kumene kuku ndi wathu. Kuti manena kuti even program iyi imene tikuonera papa. Yeah. Brian, I'm telling you, pala anthu ena akakulemba makomenti akuti tikwana. Have you ever seen us going there trying to talk to them? Kumaka yankhana. Not everyone amatikonda. You understand that tulepo kutena kuti our asi in our position the whole party spokesperson. Sana anene pe kuti alibenzeri. Ana Ana po kuti alibenzeri. Ndi awa. Ndi nuso. mene mundu onera ndino Ngati kunena zotu kuti Samsano yoyo ndi fembuli. anthu kuti uchimena machikonda atu mosalimbana ni ndalama. Oh. As long as you face ndalama, you will not, and you're not ice cream. Ukafuna dala zikukonda uzigwisa ice cream. Tsopano So kusempana maganizo uko. Yes. It doesn't necessarily mean kuti you're fighting. They are going ni wango ifuna kuphela mphongo Yeah. bazongo neyaso. Yeah. Sizingatheke munthu kwina kuli kose kumene upita anthu No. Aye. So kuvomereza kuti kumeta pite kwa Yeah. nsama ndikonda Yeah. koma chifukwa choti ndine munthu mtsogoleri wa dziko Is kwena on. ndikafikeko Is on. nde kuganiza bwino kukhandita anyamata tako tomafuna kuti tipite kumene kuchako akuti pofuna kusangalasa iweyo No. nkumaka sokoneza kukaputa anthu nde condemnation Chipani ziwiri zikulu ndi zilankhule. Ku DPP kuli director of youth wanyuwani. Yes. Anomali Kisale. Yes. Ku MCP kuli Steve Baba Malondera. Malondera. West Nyamata. Yes. Inuyo inu. Ngati kuli anthu amene amagwiritsidwa ntchito kwambiri zipanimu ndachi Nyamata. Yeah. Nthawi zambiri alipo ma director of youth ena ake organize amatiso mwa half. Osati half. Osaganiza. Munthu hafu nde kuti kuganiza bwino. Amatuma anyamata awo nkumaka panga zimene zimachitika kulowa shirezi. Pazifika ponena kuti gentlemen, we are in a democracy. Zona. Zisiyeni. Zona. Ngati kunoko amankonda uyuyu musiyeni chocho. Zona. Ife tipange zinthu zathu anthu azinena kuti awasu. Unkonda munthu sunkakamiza. Ayi. Komanso atsogole ndimati mundilole paipo. Yes. Sumungankakamize munthu ula kukondeni. No. Ndi zimene umachita zimene zimampangisa munthu. Zona. Even Can you say that again? Can you say that You again? can't force people to love you. That's can't right. When you do things, Yeah. love comes automatically. Kuna Joyce Banda naipeka kuti una leadership it's a love affair. It's a love It's affair. a love affair. Muzikondana. It's zona. Zona. Anana tonto a JB. It's a love affair. It's a love affair. Anthu akamona mtsogolawa ajinyadira. You fall in love. Koma osakakamiza kuti You fall in love with anthu the people fall They in should love fall in love with you. That's how it's supposed Then to my be. friend ndinene kuti kodi tikakhala atsogoleri kaya ndi achipani kaya ndi akumpingo tidzisiya kuganiza kuti anthu akhoza kumangotinamiza basi kuti iwe kumaona kuti because ukhoza kukhala pa msonkhano maji ine ndimanena kuti udziwe kuti anthu andilandira panopa and you gentlemen we have been to so many parties. Yeah, we have. Rallies. Umaona kuti kumenya slogan ya chipani anthu Sikugwira. isn't that a sign kuti kunoko zinthu sizikuyenda? Now, dinayo nde vuto lalikulu limeti ndi anthu ndiye nano amafika nopo mpaka kukatengano ojiya kukatenga ojiya kuti zioneke ngati kuti dinayoyo imeti kuti kunenayo kuti kusavomereza kuti pali zinthu zina zimene sitikupanga bwino zimene anthu sakukondwera nazo. However, mwina pofuna kuthamangisa nkhani imeneyi ndikuona achulu akuonesa zala kumeneko kuti nthawi yathu yatha. Brian awa nakambapo nkhani ya mtalika andine ndimakumbukira tidapangaso hotikali ndimene tinkachita kondemo anthu amene amagenda because office ya president ndi office ya ulema. We may not like the president but he is our president at that particular time. Whatever we do to that office must show respect. but anthu amene amachita maindi office yo Yes. adzikhala No, tolerant. I'm coming to that. Oh, you're coming to my that. Point, yes. My point is polemekeza office imene yoyo ndichifukwa chake manena kuti pali zinthu zake sitingayichitire office yo posatengera kuti muli ndani mu office. Yes. It is the office.
koma mabwirano kwaja ngati kuliti anthu tinataketa kuchipati kwanuko timene tikufuna kuti pofuna kutamika akukachita provoke anthu chonde. Because if you ask me one, and we come to a point where we can condemn if we know them, mention them and say kuti uyu anapanga zakuti tampereka m'manja mwa polisi kuti amange chifukwa zimene anachitazo. Tatsala ndi 15 minutes. Tatsala ndi 15 minutes. Tatsala ndi 15 minutes. Ndenu funa kuti tikhale careful chifukwa tili nkhani ziwiri zikulu za tsala. So we have 15 minutes. Ufani malize motero kwena kuti utatuone kuti achakwera ngati tsokola wa chipani atha kutuma anthu kuti zwa ndimendera ufana nduse kumeneko. I don't think so. Answer is no. Yeah. Amutalika matuma anyamata nthemeneja kuti enda ndisi kwanje kusewu upeza kunena kuti ayi the leader amakhalisa kutani koma alipo anthu ena ake kumusiku the so called nditamike sokolera akhale ndi you're giving him a cosmetic pics of the area yabodza abwana kunoko uyu unpopular tipange zonero kuno titani anthu atikondi ndiye tikafikanso kuno we are very unpopular tisamalize zolankhula tilankhulenso bwino kuti tichoke bwino kuno agrezeda ndi antaba akuti tiyiwale zonse zakale zimene amalankhula banja lidatha ndiye tiyiwale agrezeda adayankhula zambiri mdziko muno adayankhula zambiri lero andiuza ine kuti fufutani zimenezo kuti tifufute tiyambire mpamenepo kuti munayamba ndinu thaija nakuyamba ndi ine ndimanena kuti yes pali manyazi 5 mugulu la manyazi yeah kuti munthu uli ni manyazi okwanira umene ukhale manyazi 5 the least you can have ndi nyazi limodzi lokha kukhako ndi kanyazi kamodzi ukamapanga zinthu zoona ukhala munthu opanda nyazi olo limodzi you are a very dangerous person. Zoona to imagine anthu ena shameless people shameless kuntukwana munthu zoona kena kano nkumabwera mopanda manyazi maso alipa maso pa munthu amati kuona uja inu ndabambwanga ine maruka na bambwanga manyozi onse atatha ukhale nawo nyazi limodzi uzikhale nyazi limodzi lokha limene lero limathoma kubweza ezoona kuti kulimawa ezoona osamathamawo ngati tikuziwa kuti ife ndiokonda zoyendayenda ife ngoyendayenda tisamathemawo kumene tiliko chifukwa mawa limafika anthu amakumbuka zimene munayankhula olo mutachuna pakamwa mwa mtundu wanji kumananizira ngati kuti iyayi mabwadaso maso pano ndipo ali nkuziwa tima example tolowera mani yolowera yophera wemba machakuona kuti koma amwene you think kuti ukamayankhula zimenezi even these people you're convincing them unfortunately banda politics is a game of numbers ikangofika lele popo amakulandira amakusekerera koma they remember what you said. They remember what you said. So you may think you're clever with how you're playing with words, but it's shame. Uzikani manyazi. Ndimafunanso ndinene kuti ndale ine simzoti nkanyama kotani. Koma Joseph Nkasa adaimba nyimbo kuti ndale ndikanyama koyipa. Ndiye timayiwalano onse amene tavutikana nawo aja. Timayiwalano alinthu ena amene tayenda nawo ulendo onsewu awawo akhala kuti tukwana ndino lero takhala tu ku high table mashasha kodi muziwa akhala no tili nawo soto anzathu inatu ivina tulankhana zathu ezoona inu pano tugwira ntchito ife kuti ayimusi pano titalitawulukira kuma wairisi ena zona makanyozaso so pamene tikwanena ndale wetu I think awadayankhula mawu amphamvu adati yani kuti adanena kuti anthu akakhala kuti akudya ndalama pena amakasungisa kaye maubongo awo the brain goes on holiday when you listen to them ndi chithunzithunzi chimene unali nawo anthu aja umazanena kuti I think limwina ndinaombera m'manja mfiti ya tinaombera manja mfiti chifukwa chikumbumtima chizikufusa zona kuti ineyo weti and lero I think loyalty has a new meaning
antaba mariani He's very loyal. He's very loyal person. loyo take utani akuti akakhala pamalo ndeni manena kuti munthu amene ali loyo Sayenda amene mzibani. wakhala makhala pomwe analipo anthu kunoko. If you allow me, I'll give you an example of Malemu John Tembo. was very loyal to the party. Yes. Very loyal. He never left. He never left, yeah. He never left. No, ineyo nkhawa yanga imene imakhalapo ndionena kuti zipani zimayiwala, and I want to emphasize on that point kuti awawano abwino amakhalano awawa amene abwera kumenewa. Why can't we honor anthu amene tayenda nawo koseku? Later on amene wawa obwerawo amadzakhala nduna, amapatsidwa mipando. Sitingatitu mkazi wachiwiri. Komano ndimafuna nene kuti It's not fair. Not at all. Yes. mina unenera wanda sikuti chipani cha MCP. You remember kobera anthu pena kasumune also we have called them recycled politicians. They have joined the MCP even this ombuyo. Sikuti MCP as the leadership sakudziwa. They know. Akudziwa? Ni manambala banda. Also there is a game of Are you numbers. telling me no achakwera so fast I was made agizeta kala kula mbuyo. Sanga iwale? No. Komano ni manambala. Kuti nina kuti chipani chathu chukoka Wasati wanu. kuti adzine naye akhakuti abuyani manambasi. Adi ndishaki. The numbers. Adi ndishaki adusano pa ujeni Alutsapa bombe. Agrezeda anachitonena kuti ino apita mutharika chipani chathu chidzakhala mpaka 2083. Yes. Akuti fiti yaikazi manena chintu fiti. Lero anganene kwa ashaba pasokano. Adi ndabwera ndi ana ndi zizukulu wadati anga malonga mbiri. Tizikhala ndi manyazi. Atatha onse manyaziwo. Ungokhala ndi limodzi. Nyazi limodzi. Sunganiwo nyazi Nene kuti IMCP matches akulandira anthu. Akapanda kwa banga management bwino akubera kumeniwa. Chifukwa akuchokera kwina kumene so they have had their issues. If they don't manage this mene munene nkumaona no kuti apeza golide kusiya akalikaliwa. Yes. Amamba kunyuka ndakalekalewo. Pali anthu amene ukabwesa mlamba. Yes. Pali tiyana ta ujeni. Tachambo iti timakumba. Yeah. Mulamba uja umachakudya timakumba umatha kungosala ndi achule. So can you say that again? It's a very powerful thought. Ukabweresa mulamba. Yes. Pamene ukuweta tiyana ta ujeni timakumba. Yes. Tachina kansawala. Yes. Mulamba uja umatha kudya takasawala toseti ja padamu paja umatha kungosala ndi achule ukha. So anthu obwerawo yes alandireni pakuti ndale nzama nambala. Koma musayiwale amene anali pamene popo. Pamene anthu ena sanka kukhulupirirani akukutukwana na kunyozani. Alipo anthu ena no one did. Alipo anthu ena Believed in you when no one did. Alipo anthu ena amene ayenda nacho chipani cha MCP. Yes. Aononga ndalama zawo. Yes. Ena mpaka kugulitsa nyumba. Yes. Ena mpaka ukatenga katapira. Yes. Chifukwa chofuna kuthandiza chipani cha Malawi Congress. Yes. Amene achatisayiwale. Kunja ku 26 years amene achatisayiwale. Ndiye akubwera akuthwa pakamwa. Koma sadly othwa pakamwa ndi amene apatsidwe mipando. Amatenga mipando. Azawa Tisapange choncho. Dalitso Kabambe adachaya Dzuro. I had a candid conversation. Ndala kwaso? Sikuchaya. Ndala kwaso? Kuchaya. Dalitso Kabambe ananena what is wrong with our economy. Ndimafuna ndimve kuchokera kwa inu. Ndiyambire kwa inu. Inesala yamikira Dalitso Kabambe ndachaya kai pang'ono. Okay. Mundilole kuti nawso ndachaya kai pang'ono. Okay. Ndachaya chonchi. Dalitso wa adali tunkati mu mbwalo. Yeah. Ngati governor. Okay. Kodi zimene akunena papazi amapanga. Haimala ya governor. Yeah. Ngati samapanga pano pamba kupanga chifukwa chani. Ndiyambe choncho. Okay. Kwa chawa. Okay. However, ni munthu wanzeru. Yeah. He knows what he's talking about. That you cannot take away. When you listen to him doing his calculations and explaining, he's an intelligent guy. For me, if you get a chance, kuti anthu akupanga ujeni, akukhulupirirani zimene mukunenazo, please don't start changing stories. Because dzikoli ine ni manena mobwereza tili nawo amalawi odziwa zinthu. If we give them chance, sitikufunikaso mwina kumadalira anthu ena ake kaya kuti tili nawo komano problem imene tili nayo muziko munomo bwana. Anthu ena mipando
olatachita kudziwa kuti izizi amaziwa ndi Brian koma chifukwa choti adavala magalasi okuti Brian banda ngwansulizo, they will never give you a chance to help. Munthu kumaona kuti kutozo sambira apa mwana kuira ayika na mulola uchita hata kupumusa kuma kama kana kufanyikia kidikira bambo ache ndaza mpumuse mwanayo. So having said about it, I have Akabambe is a well-trained guy. He knows his stuff. I hope, given a chance, he is going to prove kuti ni munthu odziwa amene akhoza kupanga even atatsogolera. Ndiyambe choncho nkhani. Amtsogolozi ndikugwirizana ndi Wanda. Asafuna Akabambe tidzifusabe kuti kodi mmene munali governor of the bank was a very strategic position. Anthu azifusabe zimenezo. Bwanji simunkapanga zimenezi. Number one. Yeah. Of course, I heard whether that's true or not. I heard not from Mr. Kabambe. I heard from someone. Dr. Kabambe. Dr. Kabambe. Yeah. Akuti litalo aboma ili. Akuti he had I think Akuti he had given his advice on how the country could manage the economy. I heard that from somebody very close. Koma, ukawamvetsera, and I followed even his public lectures. We had some interactions that one can go Blantyre over the same. Akabambe kunena kuti economy ndizimene amadia that we can't take away from him. He understands the dolo. I may not be an economic journalist or mapanga za economy. Koma, alipo ambili, you ask them, what do you make out of him? Amazitata. And this is just very fair even my programs. If we can have a pool of this, can you discuss this and advise how best we could go up? Nditafunsa kuti are you the man amene mungavale nsapato za the late Saulo Scarce Chilima? Ananena kuti the shoes are big but we will learn to grow in them. And I heard him differently. Okay. Ananena kuti tosefe amene tigo amakabasa kujutima. Yes. Tuweno ni vale sapato za Chilima. Okay. Meaning kuti zimene achilima jama kupira zimene ukubenezi wina sa kupira za Chilima zomwezo jo wina so zomwezo tosefe tabwera pamodzi. Yeah. The legacy ajimete kwanitsa. Muimalize nkhani ya Akabambe. Akabambe even ukamankhula ndantha ku Reserve Bank. Yeah. Past or current. Yes. Amapasa ulemu. Okay. They look at him as one of my governors. Transformers. Yes. Okay. Amapatsidwa ulemu. Yes. He may be said mwina nkhani zina so kuti mwina ineyo I can't comment on that. Nkhani zina zimene mwina anthu adane nako. Koma zomwe ndikudziwa ndi kuti I have friends amene ali ku RBM past and current. Amaona ngati ndi munthu kuti atabwera they knew kumene amalowera naye. Okay. He understood the assignment and probably were ngati andale, because the problem sometimes is machitika Brian, when you work with politicians, some politicians are buffoons. Buffoons ndi anthu amene amaona ngati kuti mmanjamu ndi kusikwa phazi nzofanana. Okay. They are called buffoons. They think the palm of the hand is the same as the bottom part of your foot. When you work with buffoons, sometimes in the kusokoneza, even if you are a fine guy, you are working with people that are telling you kuti ngakhale iweyo kumene unaphunzira kusukulu kwako ndizi koma ife kuti pangire izi. Lero kamba mapanga zimene zijazi umazakhala ngati kuti ukupanga you are entangled. Buffoons aja ndi anthu akatuluka nkumayankhula sometimes anthu amazana kuti komatu tinkakuonani mmapanga nawo zinthu za apapa. Koma iwe pa khomazana kuti but for me ineyo I'm capable of doing easy. So mwachidule kumaliza nkhani yanu. Like I said before, to say kuti Kabambe za icon amazitsata. I think even anthu onena mona ntima, they are going to respect him for who he is. Okay. He understands these issues. The solutions he's giving, and I know they can work. They can work? Yes, I believe so. Ndimafuna timalize ndi nkhani ya Likoma. Auti ufuna ukulitsa Likoma? Island.
ineyo ndimona ngati kuti muyiyamba ndi introduction Ehe. chake chifukwa Nkhani yaikulu. very long Nkhani because it's zikukhudza so what has been happening probably in the government system. kuti anthu akhoza kukhala pansi kumakambirana kuti tigulitse likoma Ndimene manena sukulu kuti- pena pake. ina akafuna- Akafuna kugulitsa sukulu akuti sukulu idamangidwa kapa mpanyu what are you then talking manena kuti let's do justice to this issue. okay tiyedzeke inde tiyedzeke iyi ndikuuza kuti kaibweresa mochedwa yes Okay. koma amalawi ambiri olontamweza posta ija anaona kuti koma sidaiki fani maona kale kuti zimeje zisokwanira Okay. koma kunena kuti iyi alikomayi titambasule ndetine kuti iyi titambasula sabata yamawa Yes. Tiyambire ndi alikoma. it's a top story sabata yamawa Yes. koma to imagine kuti anthu akhoza kukhala pansi wina wake thinks kuti ndi yake. nkuganiza kuti tasamutse anthu tigulitse likoma it's a sad story. timalizire pamenepa Ndimafuna ndimalize ndi verse imene ndayimalizanso tsiku lina koma ndi yamphamvu kwambiri ino andevuza mwayi ndimafuna ndimalize ndi verse. imalizeni Paulo adamutuma Timoteyo kuti upite kwa Tesalonika ndi akunena kuti kumeneko kuli munthu otchedwa Alessandro. Ndimafuna ndimalizire pamene. Alessandro is back. Alessandro is back. Because it had indeed a deeper meaning of zimene takambirana. Yes. 2 Timoteo chapter 4 verse number 14 mpaka 15. Alessandro osula mkuwa anandichitira zoyipa zambiri. malemba likuti chani Adzambwezera iye Ambuye monga mwa ntchito zake. Ameneyo iwenso Timoteyo ukamusamale. ukapita kumeneko uchenjere naye umpewe Amatsutsana ndi yani? pakuti anatsutsana nawo Mawu mawu athu. Ndimafuna ndimalizire pamene. yathera pabwino Yatera bwino re? yathera pabwino Alipo 2 Timothy chapter 4 Yes. verse 14 mpaka 15. Alessandro Ameneyo Alessandro amatsutsana ndi mawu athu. adatsutsana ndi mawu athu. Adatichitira Adatichitira zoyipa ife zambiri. adzabwezera ekha Ambuye azambwezera. Ambuye oziwabwezera. Koma ukapita kumeneko Ukamusamale. Alessandro msamale. ndeto last time ndikanena kuti Yes. amalawi kuli ma Alessandro kunjako Zoona. asamaleni Zoona. Akuchita zowawa zambiri. Akuchita zowawa zambiri Alessandro. achulula kuti tizipita Nthawi yatithera. Mupita ucho. Kodi lero usisande. Ndisanje tu. Mupanga chonchi kwa mbiri acho mupita kutacho. Akhanga amakalumpa maspika. Alessandro alipo ambiri. Alipo ambiri mbomamu, alipo ambiri mmaderamu. opposition iso alipo Tisamale nawo Alessandro. Alessandro. Yes. Adatichitira zoyipa zambiri koma Mulungu. adzambwezera. Iwe Alessandro. usamale naye. Ine ndimasamala naye Alessandro. Mawu ano omaliza madzulo ano. Tiyambire ndinu tipereke ulemu kwa amfumu. ine ndingomaliza ndi nkhani imene tinayambirira nawe timakamba nkhani yokhuzana ndi ngozi ya ndege ija ndingobwereza kunena kuti amalawi ndi nkhani yopweteka kwambiri tisalowetse ndale ndimalizire pamenepo Tizitha kuuzidwa zoona ndikusapsha mtima. Yeah. Ndikuvomereza kuti I think zowawazi ndi chilungamo. Tikazafika pamene popo pomamva kuwawa ndi chilungamo nkunena kuti while it's hurting but that's the truth. I think we can do better. We should do better. We will do better. That's the only way this country abwana is going to develop and Tidziuzana zoona. zikupweteka abwana. Ndipo Tears in our eyes. chifukwa chionena kuti zidzipweteka panopa Yes. kupanda kupweteka panopa Yes. zidzakupwetekera utatuluka. Yes. Nde umalira misozi yosatusa. Kuti ndikadamvera nyamataja. Misozi imene yowawa kwambiri yosatusa mawu. Zizipweteka kumene ngati ufuna kukonza zinthu. Tidanena kuti pamene patupa pofinya chimapweteka. Ezo zoona Koma chipsa chija chikapita. Munthu umadupa. umapeza mtendere. Umapeza mtendere. Ena si awa uthamangira kukalumpha masipika kwa. Yes. Umapeza mtendere. Yes. Ajulu. Ajulu. Akuthamangira kwadupa chifukwa choti ali ndi thanzi. Ezo zoona. Ulira bwana uli kukamuzu central sungama pake chochi. Azake yasuswa kasunda yambira kalikali Ali- tizipita. Akuthamangira kwadupa masimu. munthu wa mulungu mina saya service Alessandro usamala. Ndine Brian Banda, we want to give a special mention madzulo ano ku Sigelege Hotels. Silingacho kwa pano sa chula.
tikulankhulira kuno, they have been very kind enough. Yes. Atipatsanso boya zakudya ya mafrutsi tikaje kwa pano tipulumunya. So we want to appreciate the hospitality imene talandira kuchokera kuno ku Sigelege hotel mu mzinda wa Lilongwe. Yes. And we owe them a great form of gratitude. Yes. Ndine Brian Banda, awa ndi bambo mtsukuluzi, awo ndi andevu za mwayi. Pakamera panali Henry Chulu, komanso Haiten Chilemba, kuvani athu pasipa. Tili ndi obivani pasipa. Minimo the able hands of technical manager. Technical manager. Yes. Technical manager. Zacchaeus Kasonda. Yes. Amasintha bwino makamera pamene. Yes. Koma ku Blantyre. Yes. Tinali ndi bambo Howard bambo Howard Dzingomvera. Machine. Zimene zidzakamba tsiku lina. We want to thank you tonight for being with us here at Times Radio. In a Brian Banda, until next time, it's goodbye. Zelly's Enterprise. We offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones: Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage. Phone accessories: AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi.